workshopy, prednášky či originálne dizajnové darčeky alebo modná prehliadka. To všetko spadá pod akciu s názvom Zlín Design Market. Podujatie, ktoré sa koná na Zlínskom zámku už druhý rok. Je to prezentace mladých designérů z Česka, Slovenska, ale i zahraničí. Letos tady máme tvůrce z Japonska a z Koreje. A máme tady 50 designérů. Návštěvníci si mohli vyzkoušet workshopy kaligrafie, leptania skla alebo gravírovania. Pre najmenších čakala výtvarná dielňa. Líbí se mi tady skoro všechno a nejvíc mě zaujaly tady, já vám ukážu, co. Je to, má to tam slečna a jsou takové zvířátka, jsou takové vtipné a tak tady takového něco. Vyvrcholením večera byla módna prehliadka tvorby ateliéru designu oděvu Fakulty multimediálních komunikací. Bohatý program prilákal do Zlínskeho zámku veľké množstvo návštevníkov. Pevne verím, že každý z nich si našiel to svoje. Pre televíziu Neon, Veronika Sotáková.